Cześć, siemanko, dzień dobry, witam Ciebie serdecznie. Nadaję dzisiaj z centrali firmy Giant Polska. Jestem na ulicy Osmańskiej, z tego co pamiętam 12 i tutaj niedaleko lotniska Okęcie zlokalizowany jest showroom. I w dzisiejszym odcinku, tak nagrywanym totalnie na spontanie, chciałem Ci pokazać 3 ciekawe rowery. Pierwszym rowerem to będzie Talon E, czyli taki niedrogi rower. Potem rower idealny dla kobiety o pięknej nazwie Alluri. No i na sam koniec wisienka na torcie, czyli Reign E+. W wersji 1, ale całkiem dobrej. Lecimy. Rower Giant Talon E plus w wersji EX. EX oznacza, że rower jest wyposażony w przedni błotnik, tylny błotnik, jest wyposażony też w bagażnik, jest wyposażony w oświetlenie z tyłu i oświetlenie z przodu. Jest to taki podstawowy rower z Gianta, natomiast rower dla Gianta bardzo ważny, ponieważ nie wszyscy potrzebują drogich rowerów enduro z pełnym zawieszeniem. To jest taki entry level. W tym rowerze mamy zainstalowaną baterię o pojemności 430 Wh. Łatwo wyjmowana. Ta bateria nie jest zabezpieczona żadnym kluczykiem. Dosyć łatwo ją można, jeżeli wiemy jak to zrobić, ją dosyć można łatwo zdemontować, więc jak będziesz miał taki rower i będziesz go parkował gdzieś pod chmurką, to chyba lepiej tą baterię zabierać. Tutaj mamy port ładowania, gdzie możemy sobie ten rower ładować. Baterię też możemy ładować bezpośrednio z naszej ładowarki. Mamy tutaj silnik zamontowany Sync Drive Sport Series 75 Nm. Pojemność baterii 430. Tak na jazdy miejskie, na dojazdy do pracy to w zupełności taka pojemność akumulatora, taka wartość energii jest wystarczająca. Z tyłu mamy zamontowaną tarczę 180 mm, prosta tarcza Shimanowska, hamulce hydrauliczne oczywiście dwutłoczkowe, proste klamki, MT200 działa, to hamuje, nie ma problemu. Sztyca podsiadłowa w tym rowerze to jest zwykła, a nie jest to sztyca regulowana za pomocą manetki, czyli mamy tutaj klasyczną sztycę, natomiast jeżeli ktoś będzie potrzebował, to oczywiście można sobie tutaj zamontować sztycę regulowaną, która ułatwia wsiadanie i zsiadanie podczas zatrzymywania, podczas ruszania i podczas zjeżdżania z góry. Napęd w tym rowerze jest napędem pancernym, bo to ma być rower żywotny do codziennego użytkowania. W związku z tym mamy tutaj zębatkę typu Narrow Wide. Jeszcze Giantowi się chciało tutaj nawet zamontować prowadnicę łańcucha, chociaż przy takiej zębatce nawet nie bardzo jest potrzebna, ale super, że jest. Łańcuch i przerzutka. Tutaj jest Qs zamontowany 9-biegowy z tyłu w systemie Link Glide, czyli to jest taki system od Shimano, który umożliwia łatwą zmianę biegów nawet pod obciążeniem. Kaseta cała stalowa i to się chwali, bo taka kaseta będzie po prostu żywotna. Opony w tym rowerze to Maxxis Recony 29x24. Taką oponę mamy na przedniej i na tylnej osi. Widelec to Santur XCM 32 Boost pod koło 29 cali na sztywnej osi. Tutaj jest napisane 15x110 mm. 15 to jest średnica oczywiście osi, a 110 to jest szerokość naszej osi. Widelec nie jest widelcem, którym możemy regulować twardość za pomocą pompki. W tym rowerze mamy regulację twardości za pomocą tych pokręteł, ponieważ w środku jest sprężyna stalowa. Ale do takich normalnych, codziennych zastosowań jest to rozwiązanie w zupełności dobrze działające. Ja uważam, że takie rowery są w Polsce trochę niedoceniane, ale zobacz, to jest taki po prostu mega fajny rower na co dzień, na dojazdy do pracy, na zakupy. Można tutaj z łatwością zamontować jakieś sakwy. Mamy oświetlenie. Jak ktoś bardzo potrzebuje, można domontować sztycę podsiadłową regulowaną. Mocny silnik 75 Nm pod każdą górę. Z pewnością takim rowerem podjedziemy i tutaj też mamy ten najnowszy wyświetlacz. Do tego roweru, z tego co mi wiadomo na chwilę obecną, nie można zamontować tego radaru, który znamy z roweru Explorii, czyli tego radaru, który wykrywa samochody nadjeżdżające za nami, ale ten rower miał być przede wszystkim tani i jego cena to 12 599 zł. Jest to cena detaliczna. Drugi rower, który Tobie pokazuję, nazywa się Alluri 1. Alluri 1 w rozmiarze S w tym przypadku jest to model 1. Jest to model moim zdaniem godny uwagi. Dlaczego to jest rower damski? Dlatego, że ma zintegrowany tutaj pilnik do paznokci. Na pedałach mamy papier ścierny. Oczywiście z tym pilnikiem żarty sobie robię, ale bardzo wygodnie można sobie tutaj na tych pedałach położyć nogę. Ta noga się nie ślizga w naszych butach. Rower ma ramę aluminiową. Rama aluminiowa, ale tutaj u góry jest tak pięknie wykończona, że naprawdę
naprawdę udaje ramę karbonową. Z takich ciekawych feature'ów w tej ramie to mamy z przodu, który się tutaj od razu rzuca w oczy, taki bagażnik. Ja lubię takie bagażniki, takie rowery typu koszykowce, to jest coś, co kobiety uwielbiają, bo można sobie tutaj koszyk jeszcze domontować i na tym rowerze możemy tutaj sobie przewozić torebkę, nasze różne fanty, zakupy i tak dalej. Wszystko mamy pod okiem. Jest to bagażnik, który wytrzymuje duże obciążenia, jest tutaj napisane aż 15 kg. Dodatkowo w tym miejscu możemy sobie kupić taki mały statyw i zamontować range extender, który ma pojemność 200 Wh. Jego podłączyć bezpośrednio tutaj w to miejsce ładowania i dzięki temu mamy od razu większy zasięg. Z takich mega ciekawych smaczków, bardzo podobnie jak w rowerze Explorer, który już pokazywałem na moim kanale, mamy tutaj tak zwany Elevated Chainstay, czyli ten chainstay jest uniesiony, dzięki temu możemy tutaj wymieniać pasek kiedyś w przyszłości, jeśli przyjdzie taka potrzeba, bez rozpinania nigdzie zawieszenia. Po prostu tylne koło idzie w dół i możemy ten pasek wyjąć. W tym rowerze wygląda to jako coś oczywistego, ale popatrzcie sobie na inne rowery z paskami, gdzie zwykle tam na chainstayu mamy nacięcie. Jest to bardzo fajna ta specyfikacja jedynka, dlatego że jak widać jest na pasku, czyli nie mamy tutaj łańcucha, nie ma żadnego dziwnego smarowania łańcuchów, brudnego łańcucha, a z tyłu mamy zamontowaną renomowanej firmy Enviolo przekładnię. Przekładnia jest bezstopniowa, nie jest sterowana elektrycznie, tylko jest sterowana za pomocą takiej obrotowej manetki, którą możemy sobie pokręcić. W ten sposób zmieniamy przełożenie od lekkiego do przełożenia ciężkiego. Bardzo ładne siodło, takie brązowe, Selle Royal, dobrze to wygląda. Pod kolor też zrobione brązowe gripy. W ogóle kolor tego roweru jest bardzo ładny i podoba mi się też nazwa Alluri, naprawdę dobrze brzmi. Sercem tego roweru jest silnik Sync Drive Sport Series. Nieduży, kompaktowy silnik, który generuje 75 Nm momentu obrotowego i 600 W mocy. W tym miejscu mamy zamontowaną baterię. Często do takich rowerów miejskich są wkładane duże baterie. Uważam, że do mieszczucha wcale niepotrzebna jest jakaś mega duża bateria. W tym przypadku zobaczcie, jak łatwo się to zdejmuje. Ja jedną ręką trzymam gimbala, a drugą robię nagrywkę. W tym rowerze baterię mamy zabezpieczoną kluczykiem. Możemy sobie tą baterię bardzo łatwo zdemontować. Gdy wkładamy rower na przykład na bagażnik, na samochód, to możemy bardzo łatwo, sprytnie ją zdemontować. Dobrze, zabezpieczona. Jeżeli chodzi o takie jeszcze dodatkowe rzeczy, to mamy w tym rowerze hamulce tarczowe, oczywiście shimanowskie, proste, takie MT200 dwutłoczkowe, tarcza 180 mm z tyłu, tarcza 180 mm z przodu. Tak jeszcze się przyglądam, jaki tu jest widelec. No, z jednej i z drugiej strony widzę napis preload, co oznacza, że w środku mamy sprężynę stalową. Uważam, że w takich rowerach miejskich bardzo ważne jest oświetlenie i mamy tutaj fabrycznie zamontowane oświetlenie Supernowa, z przodu dobrze świecąca lampka i oczywiście lampka też jest z tyłu. Nawet tutaj zaglądałem, tak, możemy w tym rowerze tam zdjąć klapkę, kable są wyprowadzone, możemy tutaj zamontować radar, dzięki czemu ten rower będzie wykrywał samochody nadjeżdżające za nami. Czy błotniki to tani plastik? Nie, no coś ty, to jest rower, który ma służyć długie lata, więc błotniki w tym rowerze przedni i tylny są oczywiście chyba stalowe albo aluminiowe, no na pewno są metalowe, grube są tutaj też te sporniki. Rower toczy się na dwóch kołach 29 cali i mamy założone opony Schwalbe E+, dedykowane do rowerów elektrycznych. Tak, dobrze widzisz, tutaj jest sztyca regulowana podsiodłowa. Ktoś sobie może pomyśleć, rower miejski i sztyca podsiodłowa moim zdaniem mega się sprawdza. Jeżeli dojeżdżamy do świateł, możemy sobie bardzo szybko, łatwo, wciskając ten przycisk, opuścić siodełko. Ta manetka tutaj chodzi super lekko. Miłym akcentem też jest regulowany kokpit. Tutaj sporo tych kabli widać, ale miłym akcentem jest regulowany kokpit, to znaczy możemy sobie tutaj zmienić kąt położenia naszego mostka, więc możemy mieć kierownicę wyżej, niżej, bliżej, dalej. Bardzo dobrze wygląda tutaj ten nowy manipulator Gianta, czyli to jest tak jakby wyświetlacz i kontroler w jednym. Od razu mamy na początku stan akumulatora pokazywany, mamy teraz rower zablokowany, ale jeżeli sobie wprowadzimy tajemny kod, w naszym przypadku 4.0, to rower jest odblokowany i już możemy sobie włączyć tryby wspomagania. Trybów wspomagania jest Power, Sport, Active, Tour, Eco. Naliczyłem 5. Miłym akcentem też jest taki zintegrowane paski, którymi sobie możemy tutaj bez problemu
przypiąć bagaż. To są oczywiście takie elastyczne gumy o dużej sile. Ten rower kosztuje 16 499 zł. W takiej specyfikacji tyle kosztuje ten piękny rower Leaf Allure E+. Chciałeś nowego Reina? Proszę bardzo, jest nowy Giant Rein. Jest to rower najdroższy z tych wszystkich trzech, które pokazuję, ale jest to jedyny z tych trzech, który nie posiada podnóżki, dlatego wykorzystałem tutaj kawałek drewna. Poprzedni Rein, jaki był poprzedni Rein? Rein był rowerem, który dobrze zjeżdżał, miał dobrze pomagający silnik, trochę tutaj na dole mu silnik wystawał w tym poprzednim Reinie, ale największą bolączką poprzedniego Reina była jego masa, bo był to rower w pełni aluminiowy i był po prostu ciężki, więc jeździli moi kumple na tych Reinach, ale jak siadali na coś lżejszego, no to potem się już przesiadali na coś lżejszego. No i tutaj jest nowe rozdanie, jeżeli chodzi o markę Giant. Próbują zerwać z tym wizerunkiem ciężkiego poprzedniego Reina, więc nowy Rein jest dużo lżejszy. A jaka jest jego masa? Za chwilę się dowiesz. Mamy w tym rowerze karbonową ramę i ta rama moim zdaniem ma tutaj naprawdę pięknie porobione te przetłoczenia. Mamy też karbonowy tylny wahacz. Wahacz jest wykonany z jednego elementu. Jest to naprawdę solidnie, bo zobacz, tu jest jedna poprzeczka, tu jest druga poprzeczka spinająca. To wszystko z jednego elementu zrobić w karbonie, wiem, że jest to zrobić trudno. No i tutaj by się wydawało, że to pewnie będzie jakaś magnezowy rocker, jeden, drugi nie. To jest karbon. Tutaj na dole ten rocker też jest karbonem i po raz pierwszy, jak sobie popatrzysz na inne zawieszenia Maestro, to zawsze ten rocker tutaj na zewnątrz szedł. Żeby było sztywnie, to tutaj poszerzyli tą ramę i dzięki temu ten rocker mógł się zmieścić do środka. Na dole jest zamocowany, tutaj razem z damperem jest ułożyskowany. Po co te wszystkie kombinacje? Po to, żeby firma Giant mogła sobie zaprojektować tutaj w odpowiedni sposób trajektorię tylnego koła oraz siły, jakie działają na ten damper. Jest to najwyższy model, nie jest to jeden niżej, jest to Rein 1. To pogadajmy o silnikach. Zdradziłem się, że wziąłem jednak tam jakiś stajak giantowski, ale jednak użyłem patyka, bo patyk zawsze wygląda lepiej na firmach o enduro. Mamy tutaj silnik Sync Drive, nie Sport Series, tylko Pro Series. Jest to silnik, który ma 90 Nm i co ważne, pracuje na napięciu 48 V. W tych rowerach innych, w tym na przykład damskim, mieliśmy port ładowania tutaj u góry, natomiast tutaj prawdopodobnie Giant nie chciał osłabiać tej główki ramy i port ładowania powędrował tak jak w większości elektryków, czyli niżej. Tutaj czy jakby go dali gdzie indziej, mogliby położyć baterię jeszcze niżej? Być może tak, ale i tak Giant twierdzi, że założenie przy budowie tego roweru było jedno. Chcieli zrobić najlepiej możliwie zjeżdżający z góry rower ze wspomaganiem elektrycznym. Zacząłem o baterii, nie skończyłem. Bateria jest zlokalizowana tutaj, jak sobie damy tą dźwignię w dół, żeby mi się ten rower, Boże, nie przewrócił. Teraz tak, to tutaj mamy zlokalizowaną naszą baterię. Bateria naprawdę jest bardzo smukła, dotykam w obudowie plastikowej. Na wyłączność Panasonic dla Gianta robi cele i zwykle te najnowsze rowery mają cele 21700 te ogniwa, a tutaj mamy cele 22700, czyli o 1 mm większe te ogniwa, ale mają dzięki temu większą pojemność i bardzo duży prąd rozładowania. To już takie szczegóły techniczne. Ta bateria to jest 580, super łatwo wyjmowalna. Musimy tutaj tylko taki mały element przekręcić, podnieść do góry, bateria nam wypada. To mocowanie baterii jest naprawdę takie sztywne na gumach. No nie powinno to po prostu latać podczas zjazdy po kamienistym terenie. Takim jeszcze mega fajnym featurem tej ramy jest to, że mamy tutaj bardzo dużo regulacji. Zwykle tutaj na rockerze, na rockerach mamy regulację tak low, high, a tutaj mamy low, medium i high. Mamy 3 pozycje, skrajna do przodu, skrajna do tyłu, albo jeszcze możemy mieć inny element aluminiowy, który daje nam pozycję tutaj bardziej środkową. Co zmienia ta regulacja? No dzięki tej regulacji albo nam siada, albo podwyższa się support i jednocześnie zmienia się kąt główki ramy. A jeżeli chodzi o główkę ramy, to tutaj też jest ciekawy bajer. Dopytywałem się, czy to jest tak, że w pudełku dostajemy zamienne miski. Tak, powiedziano mi, że w pudełku dostajemy zamienne miski, to znaczy teraz mamy zamontowane miski zero offsetu, natomiast jak wymienimy te miski, to możemy mieć albo reach o 5 mm większy, albo o 5 mm mniejszy. Mega opcja, że mamy taką możliwość personalizacji tego roweru, bo dla niektórych osób Elka jest za duża, za mała, możemy sobie tutaj pięknie to doregulować. Zawieszenie w tym rowerze to Fox
38 i aż 180 mm skoku z przodu. Na tylnym zawieszeniu mamy 170 mm. Na tym damperze, który wygląda mi na damper taki typowy, czyli 205 na 65 w systemie Trunion, gdzie 65 to jest maksymalny skok naszego tłoczyska. Jeżeli chodzi o sztyce podsiodłowe, bo to też jest ważne, to w Giancie mamy takie sprytne sztyce, które no, przy maksymalnym wysuwie mamy 170 mm, ale możemy odkręcając tutaj podregulować ją i możemy sobie ten skok skrócić do 140. Tutaj mówię 140-170 w przypadku M-ki, a jeżeli chodzi o L-kę i XL-kę, to mamy regulację od 170 do 200 mm. Napęd w tym rowerze to jest z przodu zębatka stalowa, wygląda na dużą, chyba na 36 zębów. Tak bym zgadywał, może 34, ale raczej 36. Fajnie zabezpieczony tutaj ten chainstay. Czy tutaj będziemy butem podwijać? No nie wiem, chyba nie, bo ten element jest tak bardzo w głąb tutaj wrzucony. Prędzej będziemy dotykać tutaj miękkie te powierzchnie i tutaj ładnie też zabezpieczone, więc gdyby ewentualnie łańcuch nam uderzył, no to nie będzie niósł się hałas po całym wahaczu, tylko będzie dobrze tłumiony tutaj. Jeżeli chodzi o przerzutkę z tyłu, to mamy sremową 90 z pancerzem puszczonym, tak że go nie bardzo widać. Jak pracuje ta manetka, no rower jest demówką, testówką, pracuje dosyć lekko, więc zakładam, że tutaj ten przebieg pancerzy jest w miarę sensowny. Oczywiście wielka kaseta, 520% rozpiętości tej kasety, czyli mamy 52 u góry i 10 zębatkę, 10 najmniejszą, ale zobacz jaka wielka jest z tyłu tarcza. Jest to rower dedykowany do zjazdów przede wszystkim, dlatego z tyłu mamy olbrzymią tarczę, aż 220 mm od TRP, z przodu, co oczywiście zgadłeś, to samo też 220 mm. Za hamowanie odpowiadają zaciski i klamki hamulcowe TRP. Jest to taki model DHR Evo. Hamulce, które naprawdę dobrze hamują, w kilku rowerach już je testowałem i naprawdę jest spoko, mają olbrzymią siłę hamowania. I teraz jakim cudem tutaj na wyświetlaczu u nas wyświetla się ciśnienie z przodu i z tyłu? I tutaj eksperci z Gianta dzisiaj na prezentacji, którą mieliśmy, mówili, że no to jest taki feature, co pewnie ludzie będą gardzić. No akurat ja nie gardzę, tylko podziwiam, że zrobili stały pomiar ciśnienia. W sensie non stop zawsze widzisz, jakie masz ciśnienie w kołach. Ja jak jadę zawsze do lasu, to pierwsze co robię, to wjeżdżam na górę i od razu sprawdzam ciśnienie. Jeżeli trzeba, to je reguluję. Tutaj mamy takie specjalne zawory. W środku jest bateria 1632, z tego co pamiętam. I tą baterię musimy wymieniać co 600 godzin pracy tego czujnika, więc powinno to starczać na długo. Warto jeszcze dodać, że z przodu oczywiście mamy koło 29 cali, koło 27,5 cala i no to po prostu jest mulet. Wolałbym, żeby z tyłu była opcja też włożenia 2,9, no ale takie podjęli decyzję. No dużo rowerów zjazdowych w tym roku w Pucharze Świata, w zasadzie większość, jak nie 99%, jest muletami. I tak mamy tutaj ten najnowszy wyświetlacz Gianta, bardzo dużo danych, kolorowy. Pokazywałem ten rower z tym wyświetlaczem już na targach Eurobike, wtedy jeszcze był to prototyp. Pięknie tutaj zintegrowana ta manetka, nawet tak pięknie przechodzi tutaj w te nasze gripy. Manetka od sztycy chodzi dosyć ciężko, prawdopodobnie gdzieś ktoś przyciął pancerz. No dobrze mówisz, wszystko fajnie, ale ile koła? Także za te 2 koła trzeba zapłacić 35 koła. 35 koła za te 2 koła, czy to dobra cena? No rama jest w pełni karbonowa, mocny silnik nowoczesny, 48 V, ładowarka 4A, duży skok zawieszenia. Myślę, że jest to rower na pewno godny uwagi. Rozmawiam z firmą Giant, obiecali, że jak tylko dostaną testówkę, to taki rower przyjedzie do Krakowa na długo, żebym spokojnie mógł dla Ciebie zrobić recenzję tego roweru i powiedzieć Ci, jak to zjeżdża, bo na papierze wygląda wszystko naprawdę bardzo obiecująco. A jeśli chodzi jeszcze o masę, to ważyłem ten rower, tak jak stoi na oponie Double Down z tyłu i Exo Plus z przodu. Na dętkach ten rower waży 23,7 kg. Włożymy jakiegoś kaszkora do tyłu, będzie lekko 24 z groszem. Jest tam też z czego odchudzić, no może można by wyjąć, założyć jakieś trochę mniejsze
mniejsze tarcze hamulcowe i tyle. A i jeszcze jeden taki mega feature, zapomniałem Ci powiedzieć, że tutaj, tego jeszcze takiego czegoś nie widziałem, widziałem już jakieś magnezowe obudowy pod silnikiem, ale tutaj mamy tytan. To jest tak ten system zrobiony, że jak tutaj dostajemy strzała, to ta obudowa cała pracuje i Giant twierdzi, że się ugina i dzięki temu lepiej zabezpiecza nasz piękny silnik w magnezowej obudowie przed uszkodzeniem. Ten Rain podoba mi się. Ja już kiedyś, dawno temu swoją przygodę z enduro właśnie zacząłem od Gianta i oczywiście nie od Raina, tylko od Raina. Właśnie miałem Raina 26, jedną, potem 27, drugą, trzecią, miałem 27 karbonową i na tych Rainach mi się zawsze dobrze jeździło, ale potem jakoś przesiadłem się na elektryki i tak się mój romans wtedy z Giantem zakończył. Zawsze bardzo pasowała mi praca tego zawieszenia Maestro. Dlaczego? Bo to po prostu naprawdę to dobrze chodziło, przy czym jak przesiadłem się na te elektryki, to nigdy mnie nie ciągnęło do tych Rainów, bo zwracałem uwagę jako zawodnik amator na to, żeby rower był stosunkowo lekki, a te Rainy zawsze były takie po prostu kapkę, te Rainy plusy przyciężkie. Nowe rozdanie, rama karbonowa, to jest MK, czyli taki rower dla mnie mały, nieduży, podoba mi się, z dużym zawieszeniem. No będę testował. Dobra, idą ludzie tutaj, chodzą w kółko, ciężko nagrywać. Tam chyba jakaś randka, ale dobrze. Tak czy siak, jeżeli materiał Ci się podobał, to proszę rozważ subskrypcję kanału Dr. E-Bike i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jak Bóg da, próbuję robić filmy co tydzień, ale nie zawsze to wychodzi, bo czasami po prostu nie ma weny. Jestem tylko zwykłym facetem z Krakowa. Yo!